Tutvusin doktoriõpingute alguses vastutustundlikku teadust ja innovatsiooni puudutava kirjandusega. Kirjandusega tutvudes selgus, et kontseptsiooni on rõhutatud Euroopa Komisjoni teadus- ja arendusprojektide konkurssidel ning erinevates uuringutes. Samas selgus ka see, et kontseptsiooni ei ole veel selgelt defineeritud ning edasi arendatud. Seega viisime Tartu Ülikooli haridustehnoloogia uurimisrühma liikmete Emanuele Pardone ja Margus Pedastega läbi kirjanduse ülevaate. Kirjanduse ülevaate eesmärgiks oli välja selgitada vastutustundliku teaduse ja innovatsiooni definitsioonid ja dimensioonid. Kirjanduse ülevaate tarbeks töötasime läbi 235 teadusartiklit Google Scholari ja EBSCO andmebaasidest. Sõnastasime ja tõime välja erinevad definitsioonid ja dimensioonid. Järgnevalt kirjeldan dimensioone lühidalt. Esimene dimensioon on kaasamine. See on erinevate osapoolte kaasamine teadus- ja innovatsiooniprotsessi. Teiseks, operatiivsus. Seda tõlgendatakse reageerimisena teadus- ja innovatsiooni saavutustele. Kolmandaks, refleksiivsus ehk teadus- ja innovatsiooni saavutuste üle mõtisklemine ja reflekteerimine. Ning ennetamine. See on teadus- ja innovatsiooni saavutuste mõjude aimamine ning ärahoidmine. Lisaks nendele dimensioonidele sõnastasime 2 avalduvat dimensiooni, mida oli küll nimetatud definitsioonides, kuid ei olnud selgelt dimensioonidena välja toodud. Üheks selliseks dimensiooniks oli jätkusuutlikkus. See on olukord, kus kaetakse praeguste ja tulevaste põlvede vajadused ning võetakse seejuures arvesse sotsiaalkultuurilisi, majanduslikke ja keskkonnaalaseid aspekte. Ning hool. Hool on avatud protsessipõhine dimensioon, kus inimene võtab ise vastutuse oma tegude ja otsuste eest. Meie oleme seni tulemusi kasutanud haridusalastes uuringutes. Samas võib seda artiklit pidada läbimurdeartikliks, kuna seda on arvukalt tsiteeritud ning selle mõju ületab haridusteaduste valdkonna piire. Täpsemalt saab tulemustest lugeda ajakirjast Science and Engineering Ethics.